Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Mardi le 22 Novanm. Nou konmans avek bann gran tit. Lasanble i aprouv bidze pour plizyer antite pour lannen prosen, sa i enkli bidze SBC e Biro Servis Piblik. Zofisye lasante i zwenn dan en latelye pour diskit fason pour byen servi antibiotik pour anpes mikrob devlop rezistans kont sa bann latizann. Minister Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri i lans kanpanny pour premye gran lavant lo nivo nasyonal, sa ki aletranze i apel Black Friday Sales, ki pou fer Vandredi ek Sanmdi sa semenn. Nou pas aprezan lo bann detay. Sef Egzekitif SBC, Berard Dupre, in dekrir sitiasyon bidzeter sa korporasyon pour lannen prosenn konman enkyetan. Sa i sirtou avek deplasman SBC pour antre dan son nouvo batiman Union Vale. Msye Dupre in fer sa komanter dan Lasanble Nasyonal avan ki sa lenstitisyon ti aprouv son bidze 120 milyon 801 mil roupi. Ler ou met sa dan konteks ki SBC i ekspekte pe bouz dan son nouvo batiman an 2023, i en sitiasyon tre enkyetan. Apard provizyon adisyonnel 1 milyon pour elektrisite, ki pa ase, e 2 milyon pour en car park, napa ankor provizyon dan bidze 2023 pour bann depans ki pou permet SBC bouz dan sa nouvo batiman dan en fason ki son loperasyon, e pli enportan, nou bann servis ki nou donn nou bann lodyans pa ganny afekte. Dan nou soumisyon bidze 2023, nou'n estimen ki pou annan en logmantasyon signifikan dan konsonmasyon elektrisite e ki pou osi annan logmantasyon dan kou pour netway e mentenir sa nouvo batiman, ensi ki pour son sekirite. Menm si SBC pe esey fer tou sa ki kapab pour ogmant reveni ki i gannyen, sa reveni i devret ganny servi pour son lobzektif primer. E sa, se pour finans progranm pour son lodyans, ki enkli envestir davantaz dan prodiksyon bann konteni lokal. Nou pa kapab ekspekte SBC pour anmenn sa fardo li tousel lo li menm, an se ki konsern sa gran lekar ki annan egziste ant son finansman ki i resevwar fas a sa ki i bezwen pour depanse pour son loperasyon dan sa nouvo building. Zesyon e gouvernans SBC i tre konsernen avek sa sitiasyon. I pa pou en bon desizyon pour SBC demenaze kan i pa kapab finans son bann loperasyon e output ki i fer toulezour, e an plis san langazman Leta ki pou revwar sa sitiasyon. Pli gro sonm bidze ki'n aprouve ozordi i pour Other Wages and Salaries pour en sonm 394 milyon 890 mil roupi. Kontroler Zeneral kot Finans, Astrid Tamatave, i dir ki sa bidze i annan plizyer konponan. Premye i gratuities pour en sonm 45.5 milyon roupi. So gratwite parey mon'n dir, Mr Chair, i en sonm 45.5 milyon roupi, e sa i increase 12 mil roupi konpare avek son revised budget 2022. Dezyenm konponan ladan i 76.9 milyon roupi. Sa i pour cater konpansasyon letan bann travayer dan sekter piblik i resign from post. So sa i sa sonm konpansasyon. E sa i en logmantasyon 13 milyon roupi konpare avek revised budget 2022. Nou annan en sonm 131.8 milyon roupi pour bann constitutional appointees emoluments. E sa i trouve anba seksyon, son detay i anba seksyon 5 dan liv bidze. E petet zis pour al en pe brefman lo la, par rapor avek kestyon ki Manm Onorab yer ti demande in terms of lakantite bann formers ki egziste. The total of 131.8 milyon roupi i enkorpor saler Prezidan ek former President ki en total 3.3 milyon roupi. Saler Vis Prezidan ek former Vice President, 1.9 milyon roupi. Saler bann ministerial emoluments ki en total 17.1 milyon roupi. E ladan, 6.3 milyon roupi pour bann former ministers, e nou annan 14 former ministers. Anba seksyon D, en sonm 1.8 milyon roupi pour Speaker ek Deputy Speaker, en sonm 32.5 milyon roupi pour bann Manm Lasanble, sa i enkli 16 milyon roupi pour bann former members of National Assembly, e i annan 72 zot an total. Anba seksyon E, saler pour bann constitutional appointees, sa i enkli Oditer Zeneral, Electoral Commission, Constitutional Appointment Authority, PSAB, avek former ambassador, ki enkli wit zot, Sa i en total 7.1 milyon roupi. Anba seksyon F, anba Judiciary Act, en total 29.3 milyon roupi pour bann ziz ek bann masters, mazistra, e sa i enkli en total kat former judges. E Biro Servis Piblik i annan en bidze pros 35 milyon roupi pour lannen prosenn e i plis ki double bidze ki ti'n bidzete e revize pour sa lannen ki 16.6 milyon roupi. 23 manm ti vot an faver sa bidze, personn pa ti vot kont e set pa'n vote. Me avan vot e lezot kestyon, Vis Prezidan Abed Afif ti eksplike ki sa logmantasyon i plito dan seksyon prodwi e servis ki enkli en proze nimerik pour moderniz servis ki sa biro i donnen, etabli en sistenm lenformasyon lo resours imen e travay renovasyon lo National House. Rezon prensipal pour sa logmantasyon se lefe ki zot a war dan detay, anba wages, i pa'n ogmant bokou, me anba goods and services, i annan en logmantasyon ki sirtou anba en item ki apel other uses of goods and services avek minor capital. Sa de i annan en total anviron 14 milyon roupi logmantasyon, e sa logmantasyon i prensipalman annan pour fer avek en proze pour digitalize, scan tou bann dokiman ki Public Service Bureau i annan, dan sa lespri pour nou annan tou nou bann files dan en laform nimerik, e sa i pou kout 2.5 milyon roupi. Answit, i osi annan dan menm lespri pour digitalize, en proze kot zot pou etabli en HR information system. Savedir en sistenm ki annan tou bann detay tou travayer dan gouvernman, i annan zot rikord, kan zot ti ganny promosyon, ki departman zot ete, ki bor zot in bouze pandan zot karyer, ki tou rikord i la, me selman parey zot konnen ozordi, tou keksoz i dan file. E nou, nou pe bouz ver en lot letap bokou pli modern, e se pour sa rezon ki sa bidze i fer provizyon pour moderniz sa sistenm. I osi annan en capital expenditure 2.5 milyon roupi ki nouvo pour 2023, e sa i annan pour fer avek bann travay kot AG's Office ki dan National House, ti dan National House, me pou annan renovasyon pour remet sa building azour e ki kapab ganny servi pour administrasyon. E en kestyon ki'n monte enn de fwa dan sesyon bomaten i konsern sa peryod letan ki en travayer pe ganny evalye konsernan dezyenm morso 50% 13yenm mwan saler, kestyon ki Sekreter an Sef dan Biro Servis Piblik, Sheila Mohedin, ti adrese. Travay ki nou pe fer, se pour anmenn en kiltir e ou bezwen konmans en letan. Konmsi pour mwan ou bezwen konmanse. Akoz Performance Management System depi 2013, nou'n konmans koz lo la, e mwan mon en dimoun ki ti ganny anvoye aletranze pour mon al study Performance Management System pour nou vin enplimante. So, ou konnen, tou letan, letan ou pe anmenn en sanzman la, tou letan ou pou annan rezistans. Rezistans, ou kapab enplimant li lannen prosenn, ou kapab enplimant li 3 years from now, toultan ou pou annan rezistans. E en bon pe rezistans ki pe anmennen, i en bon pe bann dimoun ki petet zot santi zot pa pou gannyen akoz zot pa pe perform, akoz mwan, ou pe ganny dimoun ki pe anmenn komanter kot ou. Mwan, mon annan en bon pe dimoun ki pe anmenn komanter kot mwan, ki pe dir mwan, Michelle, lontan nou ti'n devret anmenn en sistenm ki bann ki pa travay pa ganny benefis bann dimoun ki travay. E mwan, konman en ansenyan, mon dan ledikasyon, mon train bann adult. E bann adilt ki vin kot nou, often zot pe dir ek nou, bann ki trenn lipye, bann ki travay, apre alafen di zour, zot ganny menm benefis. So, mwan, pour mwan, mon pa krwar sa sistenm pe evalye dimoun depi la, letan zot in ganny sa circular. Ou dan lanplwa depi Le 4 Zanvye, se pa le 3 Zanvye, mon krwar nou ti konmans travay. E ou pe bezwen ganny evalye pour sa travay ki ou'n ganny fer pour en lannen. E si sa pa pe ganny byen enplimante, wi, i annan sa ki nou apel en grievance committee ki'n ganny formen, ki sak portfolio i annan zot grievance committee. E si i annan okenn travayer, mon konnen i annan bokou dimoun ki pe ekout mwan la bomaten, si i annan okenn travayer ki santi ki mannyer zot in ganny evalye i unfair, zot ava al kot zot grievance committee e Public Service Bureau pou antre ladan pour fer sir ki i annan fairness. Nou sorti lo bann size Lasanble Nasyonal. Ki mannyer pou servi byen latizann parey antibiotik pou anpes bann mikrob devlop rezistans kont sa bann latizann? Sa ti size latelye 2 zour ki'n terminen ozordi. Sa ti asiste par bann travayer lasante dan sekter piblik e osi prive. Bann eksper lasante, farmasis ek bann eksper lasante lagrikiltir ek zannimo ti pe rankontre depi yer kot lotel Savoy Beau Vallon pour partaz bann bon pratik pour anpes sitiasyon kot mikrob i devlop rezistans kont antibiotik. Sa rankont i tonm dan kad lasemenn ki pe komemore atraver lemonn pour sansibiliz lo lenportans byen servi antibiotik. Minister Lasante pe pran sa sitiasyon o serye akoz ler mikrob i devlop rezistans kont antibiotik, sa lenfeksyon i persiste e agrave e menm kapab propaze e enfekte lezot dimoun. Nou pe deza konmans war bann lorganizm ki pe rezistan avek nou bann antibiotik ki nou annan isi Sesel. Parey i annan dan bann lezot pei, so nou pe war sa isi Sesel nou osi. Letan i annan rezistans, ki i vedir, i vedir ki letan ou pran sa tretman, sa bann bakteri pa pou mor, so ou lenfeksyon pa pou ganny geri. I kapab prolonz ou stay dan lopital. Par egzanp, si ou ti pou antre dan lopital, ou ti pou reste en semenn, ou antibiotik pa pe marse, definitivman ou bezwen reste pli lontan ziska ler ou byen. Nou bezwen rod bann lezot latizann pour nou kapab tret ou lenfeksyon osi. E sa i fer ki i increase nou cost lo nou sistenm lasante, i redwir ou prodiktivite akoz ou pe spend less letan dan ou travay e plis letan malad. Epi osi, i kapab annan bann sitiasyon kot nou napa latizann pour nou kapab ofer ou pour tret ou lenfeksyon ki ou annan, e sa i kapab, wi, koz lanmor. Minister Lasante i dir depi Zanvye ziska Septanm, in depans plis ki 1 milyon roupi pour aste antibiotik. E sa i deza menm kantite ki zot ti depanse pour lannen pase antye. Farmasis prensipal kot Minister Lasante, Lindy Leon, i ensiste ki fodre dimoun i annan preskripsyon dokter pour zot kapab servi okenn antibiotik. Isi Sesel, i annan bann lenstan kot nou bann lalwa ki nou annan an fors konsernan antibiotik pa pe ganny obzerve, kot dimoun pe ganny akse avek antibiotik over the counter san preskripsyon. Akoz bokou fwa nou war dimoun, zot ganny en pti latou, en pti lerim, en pti lagorz fermal, zot al dan farmasi, zot al rod antibiotik pour tret sa ki zot pe gannyen. Be latou, lerim, lagorz fermal, plizyer fwa i ganny koze par viris. E antibiotics i mars lo bakteri, pa viris. So si ou pe pran antibiotik kan i pa neseser, sa i kapab koz en problenm demen, kot letan ou actually bezwen sa antibiotik e ou pran li, i pa marse, akoz bann bakteri in fini vin abitye avek. Zot in devlop rezistans kont sa bann antibiotik. Antibiotik i sipoze ganny preskri par en dokter. En dokter i sipoze war ou, egzamin ou, determinen si ou annan en lenfeksyon, ki bor ou lenfeksyon i ete e ki antibiotik apropriye pour tret ou lenfeksyon. I vreman difisil pour nou kapab diagnose en lenfeksyon over the counter. So, sanmenm i enportan pour war en dokter. E pour edik piblik plis lo ki fason pour byen servi antibiotik, Minister Lasante pou fer en kanpanny sansibilizasyon dan plizyer landrwa an vil apre demen Zedi. Sesel pe al organiz son premye gran lavant lo nivo nasyonal, sa ki aletranze i apel Black Friday Sales, kot bann laboutik e biznes pou fer rediksyon lo pri zot bann prodwi e servis. Sa levennman pe fer pour 2 zour, Vandredi le 25 ek Sanmdi le 26 Novanm. Sa lavant lo nivo nasyonal i en linisyativ Minister Lenvestisman, Antreprenarya avek Lendistri ansanm avek Lazans Lantrepriz Sesel SA. Premye laboutik ki ganny son sticker ofisyel pour montre ki pe partisip dan sa gran lavant lo nivo nasyonal ki bokou dimoun i konnen konman Black Friday Sales, ki pe fer pour premye fwa isi Sesel. Sa se laboutik Rodian's Fashion ki baze dan batiman Victoria House. I fer 20 an la depi ki propriyeter sa laboutik, Micheline Riaz, i dan sa biznes vann diferan prodwi, lenz, soulye, sak, makiyaz e lezot. Menm si son laboutik pa plen avek kliyan toulezour, i annan son bann kliyan fidel ki i dir pou benefisye avek sa lavant. Mon pe get sa zour konman en zour, konman en Thanksgiving pour mon bann kliyan ki mon pe ofer zot sa sale, e ki an zeneral osi, piblik osi tou, i ava konnen pour dir i annan en magazen isi dan Sesel ki lo non Rodian's Fashion, ki petet i annan dimoun ki pa konnen i annan sa laboutik. Alors par sa promosyon pour sa Black Friday, mon krwar pour dir i pou bouz mwan pli devan, ki mon ava ouver avek lapopilasyon pour ki dimoun i ava konnen pour dir mon egziste. E mon pe fer li dan en mega, mon kapab dir, ki pri pou vreman affordable pour tou dimoun. Tou sa ki ti a kontan vin rod en zoli rob, vi ki la Christmas, nou pe antre dan bann festive. So, mon bann kliyan pou ganny sans, even in general, zot a ganny en rob ase meyer marse, zot a ganny zot en soulye, zot a ganny zot leneseser, zot kapab al zot parti Desanm. Madanm Riaz i dir ki pou ferm son de laboutik e met son bann prodwi deor dan koridor pour ki pli a laporte kliyan. Rodian's Fashion i pa lesel laboutik ki pe partisip dan sa lavant. Annefe, i annan 43 biznes ki'n montre lentere pour partisipe. Sa i 29 lo Mahé, 10 lo Praslin e kat lo La Digue. Bi par deryer sa kanpanny se pour promouvwar linisyativ pour ki bann laboutik i konpran bezwen, nesesite e lenportans pour fer piblisite e marketing zot bann prodwi. Nou'n vwar pour dir i annan bokou, dan bokou lenstans isi Sesel an partikilye, bann laboutik zot en pe ezitan pour zot fer marketing, pour zot fer promosyon, pour zot fer sale, e pour zot depans lo advertising. E sa campaign ki la, i pou donn zot en sans lo en baz nasyonal pour partisip dan en kanpanny ki pou annan plis ki en laboutik, ki pou annan en seri laboutik ki pou partisip ladan. I annan bokou benefis ki vin avek avertisman. I donn sans pour laboutik ganny vizibilite. I donn ou sans pour kapab promouvwar bann prodwi ki dan ou laboutik. I donn sans pour kapab atir nouvo kliyan pour vin dan laboutik kot ou. E i osi en loportinite pour rekonpans ou bann kliyan ki deza pe vin kot ou, ki ou kapab etabli en brand loyalty avek zot. So, de zour ranpli avek lavertisman, ranpli avek tapaz e fer bann dimoun konnen ki bann prodwi ki zot annan dan zot laboutik pour vann. Minis Vidot in osi dir ki lanfaz pe ganny mete lo aste prodwi avek bann biznes lokal olye ki aste online avek biznes aletranze ki fer deviz sorti dan pei. Sa gran lavant pou konmanse apartir Vandredi le 25 e fini son lannmen Sanmdi le 26 Novanm. Sa bann laboutik, zot lib pour zot met 5%, 10%, 70% lo zot prodwi, e osi zot lib pour zot swazir si zot pou fer sales dan tou zot bann prodwi ki zot vann, zot services, ouswa si zot pou fer lo selected items. Nou, nou pa'n enpoz lo zot, me selman i zot swa. E at the same time, zot annan trwa fason pour partisip dan sa Black Friday sales ki pou ganny fer Sesel. Zot kapab partisip dan zot laboutik li menm. And then also, si zot annan online platform, zot pou kapab promot li online pour dimoun konnen pour dir zot pe partisip dan event. E osi, si zot anvi desantralize, zot kapab partisip anba kot Camion Hall pour dimoun pli byen rankontre zot e it's a direct contact avek zot piblik. Aktivite ki pou fer kot Camion Hall pou vwar partisipasyon pa zis bann laboutik, me osi lakonpannyen parey Seychelles Breweries avek son brand Guinness, de santer renonmen Jackie McGunn's e biznes Apex. Pou osi annan en defile lanmod par de laboutik ki pou pe montre bann prodwi ki zot ofer. Bann laboutik e biznes ki pe partisipe pe ganny en sticker ofisyel avek sa ki pe kout 50 roupi, ki permet zot ganny osi piblisite pour nanryen lo diferan medya pandan sa semenn e sirtou pandan sa de zour ki sa levennman pe deroule. Nou pe annan an se moman advert pour sansibiliz dimoun about it, pour zot partisipe. Nou pou annan TV advert. nou pou pran list of confirmed business ki pe partisip ek zot, nou pou showcase li lo tou sa bann social media platform, being lo Today newspaper, lo Seychelles Nation, kot piblik ava konnen egzakteman ki laboutik pe partisipe, e lo sa lalis zot pou konnen ki poursantaz, 5 a 10, 25% ki zot pe mete lo zot prodwi, e ki kalite item zot pe vann. E osi nou annan Titan Business ki annan en big screen kot Inter Island Jetty. Zot pou ganny promote lo sa screen as well. E i enportan pour note pour sa de zour konsekitiv, le 25 son Vandredi avek le 26 son Sanmdi, nou pou annan en road show ki son Vandredi, nou pou annan K-Radio avek nou the whole day. E on Saturday as well, nou pou annan en road show par Pure FM. ESA pe ankouraz lezot biznes pour kontakte li lo nimero telefonn 4 28 90 50 e partisipe zot osi. Antretan ki ESA i konmans partaz sa bann sticker avek bann lezot partisipan, Madanm Riaz, li, in fini konmans get son bann prodwi ki pou met dan sa lavant. Sesel pou organiz 13yenm Zwe CJSOI an 2025. Se Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ki'n dir sa ler i ti pe fer son ladres ozordi apremidi dan seremoni Sending Off Team Sesel pour 12yenm Zwe CJSOI ki pou fer le 4 ziska le 11 Desanm sa lannen Moris. 30 lantrener pou akonpanny sa 125 atlet ki pou bataye dan 11 disiplin. Sef delegasyon i Alain Alcindor. Minis Zialor in osi pou osi parmi delegasyon, akoz i osi prezidan CJSOI. Minis in dir ek bann atlet travay dir pour rezilta, kontan pour zot gannyen, me osi aprann aksepte si zot perdi. Me nou pe ekspekte osi ki zot pas bann bon moman, akoz Moris pe dir ek nou, nou prepar en zoli lafet pour lazenes Losean Endyen. Nou pe ekspekte zot fer bokou zanmi, zot aprann difikilte, zot aprann gannyen, travay dir gannyen, zot aprann osi perdi, akoz i annan ki pou perdi, me zot aprann pli enportan ler ou'n perdi, ou releve. Pa enportan lakantite fwa ki ou perdi, sa ki enportan se lakantite fwa ki ou releve. Pou annan larm de zwa, pou annan larm en pti git sagrinasyon, pa fer nanryen, nou la nou pou atrap zot lanmen, nou pe ekspekte zot fer tou sa leksperyans, bann bonbon leksperyans laba Moris. Nou pe al avek en lenerzi enkrwayab pour nou kapab al fer nou paviyon flot pli o. Me pour sa nou dir zot mersi, en tre gran mersi de lapar Minister pour sa kantite zefor ki zot met dan preparasyon, dan lankadreman, dan sponsorship, nenport ki pti pti aksyon ki zot in fer, kantmenm nou pa konnen, nou dir zot dan fon nou leker mersi bokou. E pour mwan fini, mon annan en lanons, en lanons tre eksitan. Nou'n fer en meeting CJSOI ministeryel, ki akoz Sesel ki dan prezidans ki nou'n chair. Nou'n bezwen pran desizyon avek seremoni klotir, Moris i bezwen pas drapo avek en pei, e komite ministeryel CJSOI, nou'n agree avek laprouvasyon Kabinet Sesel pour Sesel organiz 13yenm Zwe 2025. E pou annan plis detay lo CJSOI dan bilten sports taler. Departman Imigrasyon ek Leta Sivil pe demann dimoun ki'n fer laplikasyon pour nouvo paspor pour esper zot zofisye enform zot kan ki zot pou kapab vin kot son lofis pour zot fer bann formalite neseser pour zot ganny zot paspor biometrik. I dir ki i annan en kantite paspor ki zot pe travay lo la e zot pe fer sa dan lord ki laplikasyon in soumet e pe osi konsider bann ka irzan avan. Departman Imigrasyon ek Leta Sivil i dir ki zot pe fer zot mye pour travay lo tou bann laplikasyon e demann dimoun pour korpere e pasyante. Lafors Defans in ozordi ouver son laport avek bann etidyan sorti dan diferan sant profesyonnel pour zot kapab vwar diferan loportinite lanplwa ki annan dan lafors. Sa bann etidyan in pas dan plizyer seksyon Lafors Defans, enn parmi ti Special Unit. Apre nou annan shotgun, ki normalman i ganny servi swa letan nou fer bann loperasyon pour nou. Lyetnan Kolonel Achille Mondon i montre sa group etidyan bann diferan kalite fizi e eksplik zot dan ki sirkonstans zot ganny servi. Zot in ganny plizyer leksplikasyon lo sa bann fizi. Bann zofisye ti osi fer demonstrasyon lo lafason pour mannye sa bann diferan grander e groser zouti. Dan sa group, Rio Damour, en etidyan Lenstiti Lar e Desen, SIAD, ti tre eksite pour teste. Sa i enn parmi plizyer aktivite ki Lafors Defans pe organize pour mark Lazournen Lafors Defans ki le 25 Novanm. Lyetnan Kolonel Mondon i dir ki sa i en loportinite pour bann zenn ganny en pli bon apersi lo ki pase e ki kontribisyon ki zot kapab anmennen dan sa lafors. Nou'n deside ouver laport nou bann unit avek bann lekol pos-segonder pour montre en pe sa bann etidyan ki byento pe al dan lemonn travay pour dir SPDF i enn bann top career choice ki nou annan la deor, e pa zis en dernyen swa parey bokou move konsepsyon ti annan deor. E dan lepase, nou pa'n toultan ouver, e bokou dimoun pa ti konnen kwa ki nou fer, ki nou annan pour ofer, e ki bann loportinite i annan. So sa lannen nou'n deside sanz keksoz en pe, kot nou envit sa bann zenn dan bann key units, ki enkli isi menm, kot Special Force Unit, avek Military Training Centre, e osi kot Seychelles Air Force e Coast Guard, kot kontinyen pase pandan lazournen, pour sa bann zenn war en pe ki vreman louvraz en solda i fer, ki bann rol ek responsabilite ki Lafors Defans nou annan, e kapab ed zot pour fer en pli bon informed career choice dan lefitir. Bann zenn in ganny sans swiv diferan aktivite ki bann solda i fer dan bann sitiasyon reel ou dan diferan letap zot formasyon. Me lefet ki bann etidyan i sorti dan diferan lekol e pe fer letid dan bann domenn spesifik ki lafors i vreman ofer dan swa karyer. Lafors Defans i enn sa landrwa ki nou kapab cater lo en wide variety of louvraz. Par egzanp, ou dir en teacher, si i sorti in lekol as a teacher, i kapab vin dan lafors kot i vin en enstrikter ki nou servi pour nou train nou dimoun. I vin ek sa bagaz instructional e nou, nou donn li bann lezot bagaz militer ki pou ed li train. E parey ou SDF, nou annan nou bout PR ki nou fer, e sa osi i kapab anmas sa zournalis ki deside pour zwenn lafors. E lafors osi i enn sa bann landrwa kot en dimoun letan i dan lafors, toultan i annan en dual role. Apard en solda, i pou annan en lot louvraz ki pou fer, par egzanp, nou dir en louvraz administratif oubyen en louvraz operasyonnel, kot i kapab war li devlop dan toulede direksyon. En morso kot bann solda i fer en raid. Prezantman mon eksite, mon met sa bann zafer konmsi pour teste. Konman mon anvi konnen mannyer sa bann zafer i feel like lo letan ou pe tenir sa bann keksoz, sa bann fizi, whatsoever, konmsi gou li. Prezan degre gou konmsi i annan en pti pwa avek, selman gou konmsi pour tenir, pour aim, bann zafer selman i gou. Cheryl, konman i feel? Mwan, mon pa'n ekspekte. Mon'n vin la. Ler mon'n antre andan, mon'n zis antre konmsi al pour ale, pour al gete. San ekspekte, zis mon war en lalimyer devan mwan avek en tapaz. Mon tourn direk lo mon pa deor. I zis ki leksperyans i gou li, selman i zis ki si ou pa moralman for, parey zot in dir, ou pa pou make it. Dan lasosyete, nou fi, nou bezwen fer bann garson, sa bann zonm war pour dir pa zis zot ki determinen pour vin sa bann keksoz. So, swa mon ankouraz zot pour mon vini mwan menm personnelman, swa mon ankouraz zot pour vini. Nou konmans war en pe plis bann fi ki zwenn. Mon mazinen kekfwa dan lepase bann fi i war as kekfwa en louvraz ki zis pour garson, me mon kapab dir zot i annan plas pour madanm dan lafors. Isi menm dan Special Force, lannen pase nou'n akeyir nou premye solda madanm ki ti fini son training, i form parti unit. E apard sa, nou annan madanm ki travay lo bato, nou annan madanm ki dokter, nou annan madanm ki travay dan Air Force. So, ou gender i pa pou vreman afekte ou rol ki ou kapab zwe dan Lafors Defans. Landrwa kot nouvo manm lafors ouswa bann recruit i fer zot bann formasyon, i lot landrwa ki bann etidyan i ganny sans vizite e menm swiv nef nouvo manm lafors dan zot sesyon. Parmi plizyer zofisye prezan, Pralinwa Segon Lyetnan Jean-Yves Rose, i dir ki son lanvi zwenn lafors ti depi ki i ti annan 10 an. E apre ki i ti'n fini son letid A-level, i ti zwenn lafors. Mon'n fer mon training ki sa bann letan ti 6 mwan, i ti Ile du Swet. Mon'n fer mon training. E ler mon'n sermante, i pa ti fasil, nou ti antre 40, nou, nou ti sermant zis 16 nou sa bann letan. Parey dimoun deor i dir, fodre ou vini war pour ou konnen. Mon pe al ganny 7 an militer. Pandan mon parkour militer ki mon'n la, mon ti en prive solda, mon'n osi kapab ariv en lans korporal, e la ozordi mon en segon lyetnan. Napa okenn danze pour konsonm vavara, se Minister Lasante ki'n dir sa dan en kominike, swivan bann lanket ki zot in fer apre ki plizyer dimoun ti pe konplent ki zot ti pe ganny bann sentonm apre ki zot in manz vavara. Sa bann lensidan ti raporte ver lafen mwan Zilyet sa lannen, avek dernyen ka ki ti rekorde le 29 Zilyet. Depi sa, init ki kontrol manze dan Minister Lasante i dir ki i pa'n anrezistre okenn lezot konplent. Swivan sa bann rapor, Lotorite Lasante Piblik i dir ki zot ti fer zot mye pour retir lo marse tou bann pwason ki ti annan potansyel pour okazyonn bann sentonm, ki swa pwason fre oubyen sa ki'n pas atraver prosedir valer azoute. Minister Lasante pe osi ankouraz piblik pour konsonm pwason, ki enn bann sours protein pli enportan parmi lezot nitriyan esansyel. In osi annan 10 zenn ki'n ariv dan final konpetisyon sanson organize par Fondasyon Kiltirel Seselwa. An tou, ti annan trwa kategori, 10 a 14 an, 15 a 19 an e 20 a 24 an. 42 partisipan ti anrezistre pour sa konpetisyon e 20 ti ganny swazir pour partisip dan semifinal. Partisipan i sorti Mahé, Praslin, osi byen ki La Digue. Final sa konpetisyon pou fer le 18 Desanm dan lasal Docklands. Si ou annan sa ki neseser, en pe dimoun napa ni en lili pour zot dormi. Bann premye partisipan ki ti pas devan panel ziri ki ti dirize par Jenny Deletourdie ti sorti dan kategori 10 a 14 an. Serten, akonpannyen par manm fanmir, ti pe demontre zot talan e leksperyans ki zot ti'n aprann dan plizyer latelye kiltirel organize par Fondasyon Kiltirel Seselwa. Zot zanfan ti zwe pour ke pandan lalin kler. Ba kot lerwa, ba kot lerwa, sa se pa mele. Nous prononçons notre vœu d'amour sous le bleu du ciel. Dezyenm kategori, ti zenn 15 a 19 an. Ma mère veille sur moi, mon père essuie ses verres. Nou Seselwa ke nou tann mizik, nou pran tou nou traka, nou zete dan mizik. Kan ariv de sa, nou bezwen balanse sa, i de rasin nou nasyon. Alor sou zoli manman de maze, met tou lanmen dan leren, bouz ou leren, lev ou lanmen anler, bat ou lanmen, ou lanmen dan leren, bouz ou leren. Ti krwar zwenn zoli prenses, donn li mon bon kares. Lavi Rosalie ti ranpli avek tandres. E trwazyenm kategori, ti zenn 20 a 24 an. Mayok griye anba lasann, krab sofe dan fey bannann, pwason boukannen pour kari koko, en sok kalou pour tir lafatig. E msye savan konn tro bokou, me ou pa konn sa ki enportan. E msye savan, ou pas partou, me ou pa kapab pas ou prop tiyo. Zanmi, zanmi, akoz ou fer mal ek mwan? Devin an Angle, kontinyen an Angle, devin an Franse. Met sa zoli lakadans dan vire kavalye, frap lanmen, frape, fer demi ron. Kontinyen sa lakadans la, madanm pour la Sent-Dam. Apre ki manm ziri ti'n fini delibere, tonm lo desizyon final, Vis Chairman Fondasyon Kiltirel Seselwa, Patrick Victor, ti anons bann venker. Manm ziri ti osi remersye bann partisipan ki pa'n kalifye pour final e demann zot pour kontinyen persevere e pour partisip dan prosen edisyon sa konpetisyon lannen prosen. Mersi pour swiv bilten.